The opening ceremony of Landsmot 2011. Það alltaf jafn ánægjulegt að vera við setningu landsmóts og sjá mörg hundru gæðinga og glæsta knapa fara fylltu liði velbúið og glæsilegt mótsvæði í fögru héraði þar sem veðri leikur við keppendur og gesti. Við hefjum leik með glæsibrag og að vanda er fyrsta atriði dagskrárinnar hópreið fulltrúa hestamannafélagana. Á undan fer Hulda Gústafsdóttir en geðþekka hestakona. Fánaberar eru knapar, úrvalshópur, landssambands hestamanna, 20 ára og yngri. Þar á EHF ásamt gestum. Þar á eftir koma inn á völlin fulltrúar hestamannafélagana í stafrósröð eins og þau eru talin upp á blaðsíðu 42-52 í mótskráni. Í skráni er lýsing á litum búningana til að auðvelda gestum að þekkja hvert félag. According to tradition, we commence tonight with a parade of the equestrian associators and their horses are participating in the parade representing the 47 equestrian clubs, which are listed in alphabetical order in the program starting at page 42 and are recognizable by the different colors of the jackets. On the track right now are gathered most of Iceland's top riders in all age groups, as well as our honorary guests. And in the forefront is one of our best-known riders, Hulda Gústafsdóttir.
municipality of Skagafjörður will say a few words. Að hestamennskan samofin daglegu lífi Skagfirðinga. Í héraðinu starfa öflug hestamennskan. Ánægilegust hér eftir sem endra nær. Ég vona að við sjáumst fljótlega aftur á landsmóti á vindtema mölum. Geti ekki allir tekið undir það? Bara, takk á mér. Vegbróður sjálfur veri minn vegur, líf ljós og sá lífum vatnum. Í Jesu nafni. Amen. Síðustu tvö ár hafa vanmáttu við erum á stundum gagnvart vanda af þessu tagi.